Umviriza. Ntuva, ntuva, ntuva. Umviriza. Ntuva. Premièrement, imbabazi. Genda nahari. Runahe, tubwire ukuntu watubeshe, tubwire. Runayi. Eh? Twayaze kuva kera. Reka twari tuyazi nyine. Ariko hari ikintu ngenda nakubwiye. Be ayo makuru maze iminsi numva mabi akuvugwa ko wewe. Ivyo bintu ni biki binsobanurire? Ariko nawe uratwenza. None abantu ntuzi ingene bameze, rega abantu bavuga ibyo bashatse. Umuntu yifitira ururimi rwiwe uraza rukoresha uko ashatse. N'akazi kiwe. Je ntavyo nzi bamvuga ko nukuri. Kandi noneho wewe bari bambwiye ko ugiye uje kunsororera. None bwawe niba wari ugomba kungira ko rusasuma rw'ivyo ngize iminsi ndimo. Mve Eh? Runayi. Eh. Kugusorera si ingorane. Mm. Asha turanwa uno munsi ryari nanarose agaparasera ngurisha hariya. Eh. Narose udufaranga, niyo mpamvu nanakubwiye ngo ndakugurira akantu. Eh. Muga nico ca kibuza nakubwira ukuri. Oya none reka wumva ko ari ukuri kandi jewe ivyo bintu bagize iminsi bamvuga ko ntavyo nzi. Ego. Nguma kugora kutelefone. Ni nk'abo nyene. Mungu wanje ngo arampaye amatelefoni none yariko arangora. Biteye ingorane. Ateye ingorane. Atwumvirize. Alo. Ego. Mbega sha ko ntari hafi. Mbe babitangura ryari? Babitangura ryari? Asha sinza kuboneka kweri. Nawe yaragukeneye. Yarankiniye ankenera mu biki ko ari babandi nyene bameze bihava bisa nk'ivyo uriko urambwira. Oya ntibisa na gatoya. Eh. Jewe urazi ko twama dusangira. Ryari natembereye hajya kwa Mariko ndiko ndarengana. Mbona umukobwa wiwe ambwira ngo umuhungu wawe yamutwaye mu ishyamba. Agomba kumufata ku ngufu. Ivyo ntavyuzi. Reka sha umuhungu wanje nimba yajanye umukobwa agomba kumufata ku ngufu. Wumva yaca abanza kumbwira ati rega dawe bugira nje gufata ku ngufu umukobwa wo kwa naka. None wumva ivyo bintu ari vyiza muta. Ninga nzi yuko vyabaye ko abantu babigwiriza inkuru bayishakiye. Sha ndibaza nta mukobwa yoza akambwira ibintu atari ukuri. Enda rero Yohani namba ugomba kuja kunsororera. Ugiye nusororere nyene na ivyo oje numva umenga none uri mu maperereza canke uri mu biki? Ya ndiko ndagufasha mutama ubwo dusangira. None icayi ni cakubako igena nje n'umugenzi wawe kizombako. Ryari numva ngo abakobwa babiri ngo nibo bahenze ngo bazoronka abagabo. Ngo bambare ngo impenerezo. Ivyo byo ndakubeshera. Nibyo jewe ntavyo nzi wobwira abantu ngo bambare impenerezo ga ntuzewe. Nibyo byose ntavyo nzi ntavyo. Ivyo ntabibaho. Je navyumvise ngo mu gahundwe ndivyo ati nene rya mutama runahi. Ivyo bintu biba bikora. Wewe ugomba kumera nk'abiriko baravuga yuko ngo umuhungu waje ngo arije ngo namugize ngo ibiki n'ibiki ngo namuhinduye. Bashi je nije nohindura umuhungu wanje none ga yemwe. Niyo aba ariko ameze vyoca bija ku gahanga kanje. Mve mutama runahi. Eh. Ukuri ndiko ndakuvuga ukuze. Ariko kuvuga ukuzi. None nico catumye rero nzana ngaha. Gahunda rero wazanye muri ivyo nyene rero. Oya, oya, si ivyo. Eh. Ahubwo Eh. Wegenda uvyiyumvireko, nivyaba ngombwa ngo tugende kugurira agacupa, nindakwemereye basi. Mugasi nareka kureka kubikubwira, navyumvise uko barimo abantu babivuze. Ariko rero umuhungu Yohani, jewe ndagusavye, umunsi wose uzoba ugomba kunsorora, ntuzubanze kumbwira ayo ibijambo bitagira iyo biva n'iyo bija. N'ukuri ahandi ho nukuri izo nzoga zawe reka ntawovyemera. Reka aragaciye. Nkubu iyo ari ndazi ivyo ariko aragira. Reka tugende twinure, nta kibazo. Karagaciyemo n'ukuri, ego. Nikaze karacamwo muga ntigasubire gucamwo n'ukuri. Reka tugende. Tugende, Imana yari yampezagiye. Yari yaguhezagiye. Karonka akantu, vuga ati jya mutama twadusangira, sinogera ntamuguriye akantu. Aho birumvikana umaze meze nk'ibyo niko ndabona ngaha kuri kuntu emwe gaye. Nibiki wabonye? Bagira byisha. Ego. Baravuga n'ibitabo ngo umuntu ngo arafise imitwe ibiri ko atawe ndabona jewe. Umuntu afise imitwe ibiri? None se uwo kubona ntabaho. Somehe ngo umugabo yarafise imitwe ibiri, ngo hama ngo ahura n'abantu ngo bariruka baramuhunga. Wowe usanga ari nk'abo nyene baguma babesha abantu. Sabo nyene babesha abantu nyene. None yego tuge ko ari uko rero. Reka tugende. Tugende. Aho ni vyiza nukuri. Ah! Mbo twayaze byinshi. Mbe hagezwe ko dupfa iki kiya gihe, igihe twashwanaho no kurwana tukagwana, twe ko dupfa iki kwera? Ahubwo we ntiwankubise, ibyo nageze ndagukubita dupfa umuhungu atanadukunda. Reka kunyibutsa shana ikofe wampaye. Ariko manda ndashobora kuba notwenge ndavyibutse, dupfa umuhungu umwe, umuhungu atanadukunda. Ahubwo maze nihataye umuhungu muzima kudukoresha kurya kose, nkanatako n'amahera mama yandungikiye nkanamushirako, kuma umuhungu yikundira Urazi na umukobwa. John amuhaye, urazi jibi ntiyambwiye, yambwiye esh, yambwiye nyine nkuko nenga arankunda, ariko arabi ibyo yatugiriye. Ariko abahungu n'abana babi. Abahungu urababwira. Jewe urazi nari ngeze ku rwego yaho ngiye kuryama itiro sinaronka, muhira yambwiye ngo ingufungure na appétit sinari ngifise kubera amajambo gusa yambwiye. Urazi igica nge naryoshya amajambo wewe. Je nanje yarambwira mu majambo hamwe mpagaze no mwibarabara nguma mbona ifoto yiwe mu bwonko. Ash, Amaze ni hatari. Ni hatari kabisa. Ariko nyine no kwihangana nuko niko bimeze muri iyi si. Hama gusa basi ikintu nza hano nkiyumvira kikanyohera ni karya kantu gusa twamukoreye. Ego vraiment azovuga ati nahuye n'abakobwa. Yego. Asha, harya twaramugezeyo kweri, ndazi. Yego. Nawe nyene ayo nanje bashane nazanye n'isuka harya, iyo yavuga afite iyo nawe ndamutemye, twamukoreye agaca. Ego vraiment nukuri. Ndabyibutse ndatwenga, aravuga ego kwera abana turazi guhana. Iyo ngero ndumva nezerewe, avuga ati gusa ntaco nubwo ajya amahera yaturiye, hari akantu natwe twamukoreye azorinda apfa yikugura. Ndakibutse. Ntiyataye. Ndakibutse, arumva notwenga aha, ndazi nawe nyene yemwe ahari araciyumvira ati barya bakobwa. Gusa harya nyine naho kumenya Imana ni ibindi bintu byiza biryoshye cyane. Tugiye mu Mana, nce nibuka mu rusengero hirya y'ejo, mbega akaririmbo kari ngwiye. Nakibagiye. Birasa ko nakibuka, kavuga mbonda kiyose. Yego. Kavuga ati uri Imana yumva, uri Imana yishura, aho umwana w'umuntu ananiriwe, uri Imana yumva, uri Imana. Asante. Mahoro. Ariko muciye mureka kuririmba? Oya. Oya, Tugaye karibu nge tubazanira agatebe mwicara. Oya, sinicara, ahubwo iyo ndirimbo nariko ndarengana, wamenga n'abamarayika bashyitse ngaho iwanyu, muri n'amasawuti abamarayika bibereye aho. Ega n'ubundi. Rero hari ikintu maze iminsi niyumvira kandi nabonye kuva kera. Tugiye kigasho. Nubwo muririmba, ega ingabire iratandukanye n'agakiza. Yego. Hari ibintu mwakoreye gicwa. Gicwa? Ya. Sibiki? Uravye rero, mbanze mpagare ngaha ndababone neza. Yego. Ndavye ingene mufise ingabire yo kuririmba. Gicwa mugaca mumukorera ibintu nka bijya aya. Gicwa? Biranantangaza. Sibiki. Kandi wewe ndiko ndakuraba neza, niwe wigishije umutima mubi uwo. Uzanye ibya. Urazi ingene yaririmba neza, ariko mugaca mukora ibintu nka bijya aya, mukamugirira nabi nka kurya. Ugarukanye ibyagicwa. None mwitwa yuko musenga, ego data, mwarakijijwe, mwarakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Yego. None kubera iki mwakoze kirya kosa, mukamugirira nabi nka kurya Amarira kosa? yacu yariye yategerezwa kuyishura. Mugabo ico nibaza, Ehe. ntiyigeze abasopa, yarababwira imitoma, mugakundana, mukagira ibi n'ibi Oya, n'ibi, Gicwa ni hama umubeshi. Mukamucorera bisanzwe. Kuba ari umubeshi ntibisigura ko mwari guca mumukorera kurya aya. Kandi kanatsinda mu mategeko y'igihugu ntatwemerera kugira nte kwihanira, kandi niyo Mana musenga ntitwemerera kugira nte kwihanira. Waretse kugira umutima mubi, kanatsinda ufise inzobe, nawe ufise n'udufosete, mugaca mugira ibintu habirya aya. Mama, ngo nuko yabaririye amahera, nubwo yoba yabatwaye miliyoni, ntimwari kwihanira, mwari gusenga Imana mukavuga ati: "Imana niyo mpora mpoze," Imana ikabahorera. Kandi Imana yabaremye yarabaremeye n'uw'iwanyu. Kuba wawe warashwaniye ubu, hama mugapanga deal yo kumugirira nabi, sibyo byari kubagirira ikimazi. Ikiza ni uko mwogenda mukamwegera, mukamusaba imbabazi, cyangwa mukagenda kwa pasiteri, mukatura, mukihana, ibintu bikagenda neza. Niyo gihe hamwe mugenda kwa pasiteri mukihana, nurya muhungu mukamubabarira, swata amahera yabaririye, mukumva nyene mumurekuriye, bizonezera cyane rwose. Murantahura? Yego, nibyo. Hama ejo muzoce muririmba, naje ni sanze muriko muraririmba, nzoshika nkoma amashi. Rero je ndabandanije, ama mubandanya muririmba, ntimuririmbe tuzosubiza. Sama. Sivyo? Ariko mugire umutima mwiza. Yego. Ariko twaragize nabi n'ukuri. Gusa nuko ibyo sinanzi uko twakoze nabi kurya kose. Ntacyo nabyo nariye nzisha. Ariko no kuja kwa pasiteri tukaja kwihana. Nibyo. Je n'ubu mu mutima numva agahinda. Naje. Kubyo twakoze kumana. Ibuka ibiryo byose byabaye. Iyo nza kumenya ko nteko nkora inabi, ibyo byose ntabyo nari gushaka gukora. Ariko Mana, utubabariye, kuko natwe ntitwari twebwe. Ryari ishavu ryacu. Mana, nukuri tubabarire. Umva rero, mutama Runayi, amahera atwaye mushikanje agera ku 200,000, ubunyene ndiko ndabivuga, uva ngaho yasubije. Ube ukambesha kwama dusangira inzoga wewe. Ntakubeshe. Ntaduzi wewe barigenda umuryango wanje, ufata mushikanje umuhenda ngo ibintu by'urugo, mwe n'umuhungu wawe mugenda iwe mukobereza ibiho hariya, muca muhenda ngo munabarozi, munabapfumu, munabakinzi bamaze kumukindira babahirumva bagira amahera urayasubiza. None reka wongere ikibazo, none ko twubaka amazu. Dereka. Uko uvuga ngo kiwe mutana Runayi, je nozi ko nokurangiza. None ibyo 200,000 ko batabyumvise? Utegereza kuyampa ubunyene. Yego, nibyo, mushika we twarayamutwaye, ariko yo. Je nuzi ko nokwica. None ko ata Kandi mafaranga nizira mfise, umvira no mu mifuko yose n'amafaranga mfise. Umve rero, umviriza, umviriza. Turi no kazi. None ngire gute? Umvise, nakubwira ikintu kimwe: uhitamwo ndakwice canke usinyire ngaha. Nyarutsa zingura. None sinya ngo iki? Erega mbwira. Nyarutsa, andika: jewe Runahi naguze impene na Yohana 400,000, ndamuha 200,000, hasigara 200,000. Nyarutsa. Jewe Runahi nagurishije Uvyandike neza. 400,000. Ewe, bahora bivuga ngaharira. Raba kirya kintu kuko gihetse umwana mu gicu, aka gacu kera. Kataco mbona. Katacubona wewe. Oya, cishe uriko uraba hatariho karya kantu, kirya kintu. Kataco mbona. Cisha kuri aka. Uciye ugenda sha, tuzohigura ntidusubira guhura. Chéri, ibaza naho dusenga muhira kwanza iba nzehe. Merci. Nzehe arajyana arakubita. Toka. Nzehe araguruka. Nawe ushaka kumvanamo ibyo kuza. Umviriza chéri. Nzehe bana witwa ugerageza uburyo bwose bwose bwose. Ngira iki? Aga nyira basi isura uyigire Anisi ndabizi basi. Sawa. Okay. Hama arateye ubwoba, arakanganye cyane? Mzee ntakanganye. Gusa Arabyibushe? Oya, mzee arageranye ntonze gusa ebana uze kwinuza ne bimwe je bamugira ko Okay, ushiringi bye. ibiki n'ibiki. Okay, basi ndayirwa. Urajya knockout. Okay, reka rero maze. Chéri, bakarume tumushikire. Inge. Okay. Ubu ni bo. Wasubiramo kwanza. Aha ni bo. None jere nije ngira hamwe. Ndani. N'umunsi nzi nashikiriwe. Tugende turi muri wanjye ariko. Mbo dawe. Ndibaza urabona yuko nazanye icuma ngaha muhira. Yego, hanyuma gicwa kuri uranyemeje. Reka burya ibintu vyawe harya siwe navyemeye cane. Hama uyu mudemu ubona nazanye ngaha anya nimwe nakubwira yuko Wabwiye? My sweet. Hama ariko sinakubwiye izina muto, bamwitwa Princess. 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 Ko bamwitwa hama niwe ngomba nyene turushinge. Naho twatanze tukagira gute, je navyo nari nemeye. Ubu uranyemeje kandi muraberanye. Hama rero pa sinoguma ndamuvugira kandi arakuze, ndibaza nawe nyene ariyizi ko akuze ashobora kwivugira. Kaze hano mu nzu iwacu. Murakoze cyane tu. Nazi naryohewe. Kubabona, donc yarambwira papa wiwe, nkumva ndashaka kumumenya kubera ko umubyeyi w'uwo nkunda nawe nyine aba ari umubyeyi wanje. Yego, nukuri mwagize neza kutugendera. Byari ngombwa. Umunezero nawo mfise muri kano kanya, yaba umunezero bawupima ku munzani, iyo minzani ipima 1000 biri 1000 yoca ivunika. Ushitse ku munezero mfise woca uvunika. Muragize neza namwe nukuri guca mutugendera. Yego, mugabo gira nimba mwihuta nta kundi, nimba mwihuta nta kundi, ariko twari tunezerewe ko mwari kwigumira ngaha. Yego. Byari ngombwa kazi. Hama none chérie, nta kantu none murakuzanira? Donc simbona ko ukeneye tumeze. Biba byari bikeneye kunywa akantu. Ariko iyo ndi kumwe nawe biba bihagije tu. Aya gusa ari ngombwa ariko uje kunembera nawe akantu. Kakunsarisha. Aya nta na kimwe. Muta. Mbo hama muta umwanya ni mutoya yari afise. Sinzi ko twashobora kumusezera akagenda, ko aranse ko agenda anyweye akantu agarutse. Muherekeze mugabo uraraba ntibave warura ibitarasha, muherekeze uce ugaruka. Nuko muragize neza. Nagutekeye mbega paka ukagenda wibonye ko nateka. Oya nivyo.